Nyadi keterubah iya tu aku meri besai terima kasih ngagai semua bala kitai laban uhh sehari tu aku ka uhh begulai ngan kitai ari channel ku empu iya nya Ubaja channel Sadu 28. Jadi sekali agi aku meri selamat betemu meri tabi basa ngagai kitai semua laban kitai ulih bekongsi bekaul enggau cerita tauka utai ke nyadi ba uhh bansa Dayak Iban. Jadi sehari tu aku ka nusi uhh berita iya nya bekaul enggau pelima perang Dayak Iban. Kitai engka bisi kala ninga iya ke dicerita tauka tusi bala bala tuai kitai suba tauka bala bukai empai kala ninga cerita ti tu laban cerita ke bekaul enggau pelima perang adat Dayak Iban tu enda kala dipansut ngena utai ke begambar baka tu. Tauka bisi orang becerita nusi ngagai bala kaban kitai ke diau di rumah panjai. Nya kebuah aku ka madah ke cerita nya laban aku kala begulai enggau sida iya suba berengkah ari taun 71 sampai ke taun 2009 atau datai 2010 laban lebuh agi mit suba tinggal di rumah panjai aku kala betemu enggau beberapa iko panglima perang Dayak Iban tauka da kumbai kitai panglima perang adat Dayak Iban. Iya ke damping tauka segulai enggau aku ba rumah panjai di Sungai Abau Jambatan Batang Lupar Kabupaten Kapuas Hulu di Provinsi Kalimantan Barat menua Indonesia. Jadi kira ke berapa iko panglima ke aku kelala panglima perang adat Dayak Iban. Iya nya panglima Jali anak Juna, panglima Sinau, panglima Jimbau tauka Paulus Jimbau. Pelima perang adat Dayak Iban uhh Buging udah nya pelima Chukong. Jadi sida pelima tu tadi diau ba rumah panjai baka pelima Jali nya tadi iya suba mula diau di Kelawai rumah panjai Kelawai. Udah nya sida iya pindah ke Sungai Abau atau pindah ke Sungai Sedih. Diatu bala anak iya bedau siti rumah panjai enggau kami di Sungai Abau tauka di Sungai Sedih. Udah nya Pelimah Sinau. Nyadi Pelimah Sinau tu iya ari Kampung Bejebang. Kampung Bejebang Kecamatan Batang Lupar Lanjak. Nyadi diatu Kampung Bejebang tu tadi iya begulai enggau desa Lanjak Teras. Enda kelalu jauh ngan Lanjak kira kira 6-7 kilo pia meh ari Lanjak menua Bejebang tu tadi. Asal menua Pelimah Sinau tu tadi. Udah nya Pelimah Chukong. Nyadi Pelimah Chukong tu iya tu asal ari menua Sungai Mawang. Suba Kecamatan Empanang. Lebuh Kecamatan Empanang suba bedau dibuka tau dikerembai ke. Nyadi dua kecamatan iya nya kecamatan Puring Kejana. Nyadi diatu sida iya dipegai kecamatan Puring Kejana. Laban kira taun 2006 suba ti aku enda salah uhh kecamatan Puring Kejana didirika. Nya kebuah sida iya di bawah kuasa camat tauka di kecamatan Puring Kejana. Nyadi asal menua Chukong tu tadi iya nya Sungai Mawang di rumah panjai. Udah nya uhh Pelimba Jimau. Nyadi Pelimba Jimau tu iya ari menua Sadap, kampung Sadap. Jadi menua Sadap tu tadi iya diatu ba desa menua Sadap, Jematan Balau Hulu. Enda jauh ari Mataso tauka ari menua Batinus kira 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 4 kilo pia ari simpang jalai Batang Aso nya tadi ke menua sida di Sadap nya tadi. Jadi sida pelima perang adat tu suba diangkat oleh perintah tauka tuai entera iya pada peringkat ne pada peringkat pelima kudam. Kita nemu ba Indonesia tu tadi suba bisi uhh kudam tauka pelima kudam. Ngangkat pelima perang adat Dayak Iban enggau nyaup mutar ke penasah iya ke benung nyadi ba menua Batas. Benung nyadi ba empat iti kecamatan lebuh taun uhh 70, 71, 72 ku nya ke baruh ne. Mulai ari 69 ke 68, 69, 70, 71, 72, 73 sampai 75 tauka 76. Sida iya nyaup Tentera Nasional Indonesia nyaga pengelikun menua ari ke utai ke ngachau dikumbai kitai ira mung nya komunis tauka pelakon ba menua Batas. Jadi bala pelima tu tadi nyaup bala tentera enggau mutar ke ngambi ka menua Batas tu tadi tau likun. Jadi nya kira ke tugas tauka pengawa ke dikereja pelima perang adat Dayak Iban. Jadi aku ka becerita ke kitai sebedau becerita ke siko-siko pelima perang adat Dayak Iban tu tadi utai ke nyadi entara dua menua iya nya Malaysia enggau Indonesia ba menua Batas. Laban taun 68 suba perintah Indonesia enggau perintah Malaysia bisi charut. Nya kebuah ba menua Batas pengelikun enda ulih jaga pengelikun enda dijaga enggau betul laban bisi utai ke nusah iya nya perintah Indonesia enggau perintah Malaysia bisi enda sama penemu mutar ka pengelikun di menua Batas. Nya kebuah nyadi charut mimit lah perintah Indonesia enggau perintah Malaysia. Nyadi penyarut nya tadi laban nya nyadi di menua Batas lalu kitai bala bansa Dayak Iban tu tadi tinggal ba menua Batas nya tadi kena penyarut tauka kena penusah utai ke nyadi laban enda sama runding perintah besai ari menua Malaysia ari pia mega perintah besai ari menua Indonesia. Dikumbai alam jaku Indonesia tu ke jaku orang putih Indonesia berkonfrontasi enggau Malaysia. Reti nya bela belaban. Enggau pengedit. Tang utai nya diatu nadai agi laban udah tembu. Nadai agi kachau, nadai agi charut. Nya suba laban bisi runding ke manah ari tuai dulu iya nya Presiden Soeharto kitai suba iya berandau enggau Tunku Abdul Rajak. Kati ku mutar ke penasah tauka pengachau iya ke nyadi di menua batas Malaysia enggau Indonesia. Nyadi pengachau tu tadi tauka penasah tu tadi nyadi ba empat iti kecamatan iya ke bisi di menua batas, batas entara Indonesia enggau Sarawak Malaysia. Iya nya kecamatan Balau Hulu, Kecamatan Balau Hulu, lalu Kecamatan Batang Lupar tauka Lanjak, Kecamatan Badau enggau Kecamatan Empanang. Empai bisi Kecamatan Purun Kejana suba. Jadi kati ko pelima perang adat da Iban nya tadi. Tau damai nyaup Tentera Nasional Indonesia nyaga pengelikun menua di menua batas. Ngambi di menua batas tu tadi tau likun. Enti iya udah likun menua batas tu tadi tau ngereja ke pemansang enggau pengawa ke meri. Mansang ngagai rayat ngawi pengidup rayat tau agi manah agi. uhh Nya kebuah nya tadi aku ka madah ke cherita madah ke kitai sebuat nama kitai tau dipinta bansa da Iban tau dipinta nyadi pelima perang adat Dayak nyaup entara lalu nyaga pengelikun nyaup nyaga pengelikun di menua batas. Timbang ke satu iya nya laban pelima perang adat da Iban tu tadi iya tinggal di menua batas. Iya tinggal ba menua ke benung nyadi utai ke charut tauka nasah tauka penasah. Nyadi ba menua ke damping ari sida nya. Baka ba menua Lanjak mesti ga nemu asai ku utai ke nyadi dia Pelima Jali enggau Pelima Sinau. Baka nya ga di Badau. Enti utai ke nyadi ba batas menua Badau enggau Sarawak baka Pelima Buging nya tadi, Pelima Perang Adat Dayak Pelima Buging nya tadi tau nemu. Udah nya utai ke nyadi penasah pengelikun entara menua, menua batas Sarawak enggau Indonesia ba menua Empanang enggau Sarawak. Pelima Chekum nya tadi tau ga nemu laban nya enda terlalu jauh ari sida iya. Rumah siti-siti rumah panjai nadai terlalu jauh endur kawasan ke bala orang ke bekechamuk nya tadi. Bala komunis iya ke diau alam bala babas. Udah nya, nya ga Pelima Jimbau iya di kecamatan Balu Ulu nya tadi. Iya nemu ga kawasan-kawasan endur orang belalai endur orang ngetu kediri bala ke minih ngendap kediri di menua-menua di sekitar menua sida iya ti. Jadi nya kebuah entera ngambi tauka TNI Tentera Nasional Indonesia ngambi sida iya meri sida iya pangkat ngambi sida tau nyaup tentera nyaga pengelikun ngambi menua nya tau likun. Jadi kira lima iko sida iya tadi diangkat Tentera Nasional Indonesia nyadi Pelima Perang Adat. Iya nya Pelima Jimbau orang ari Kecamatan Balulu. Ari Kecamatan Batang Lupar nya tadi dua iko. Iya nya Pelima Jali anak Junok enggau Pelima Sinau orang Jebat. Udah nya ari Badau sida ngangkat ke Pelima Buging. Jadi Pelima Buging tu tadi orang Kura iya. Orang Kura Kecamatan Badau. Udah nya Pelima Chekung. Pelima Chekung tu tadi orang Sungai Mawang. Orang Sungai Mawang. Laban sida tubuh lima tu tadi udah diangkat Tentera Nasional Indonesia nyadi prima. Nyadi sida iya diberi tugas tauka diberi kuasa ba menua endur ke dijaga sida iya begulai enggau rayat tauka madah ke tentera nganyung tentera bejalai bala babas kati ku chara ngambi komunis peraku nya tadi enda agi diau di menua kitai di menua batang nya tadi. Sida pulai baru ngagai menua ke ngirum sida iya. Nya tadi tugas perima nya tadi iya nya madah ke chara ngagai bala entera kati ku ngiyar ka peraku tu minih nya tadi enda diau di menua batas. Laban menua batas tu di diau tauka di. Endur pengidup bala Dayak Iban ngidup kediri bumai betaun tauka ngereja utai ke bukai. Inya puan iya aku madah ngagai kitai 55. Perang adat Dayak nya tadi bisi tugas, bisi kuasa diberi pengarap ulih Tentera Nasional Malaysia nyadi ke penyaup sida iya nyaga menua batas nya tadi. Jadi keterubah iya aku ka madah ka cherita pelima perang adat Dayak pelima jali. Baka ni ko cherita iya. Jadi pelima jali tu tadi iya anak Juno suai lala. Apai iya Juna, indai iya Landa. Iya adai di Kelawi, diatu Kelawi nya begulai enggau desa Menziau, Kelawi. Taun 75 suba, sida pindah ke Sungai Abau ke Sungai Sedi. Nama kebuah sida pindah kia, sida Prima Jali tu tadi enggau bini anak iya pindah kia. Laban sida iya ka enggau besawah nganjung anak sekula tauka nyadi syarat menua Sungai Abau tau muka sekula enti anak murid iya tauka anak sekula chukup pemayuh. Nya kebuah orang ke tuai tuai. Ba Sungai Abau suba berunding bepekat enggau pangan diri ba siti rumah panjai nya sida baung bala bala tuai baka sa Pateh Empati tang nyau nadai diatu jadi kepala kampung suba iya Pak Lutan Tanah Aya. Udah nya apai aku Abit anak Gui nyadi kepala nama iya tadi Kebayan iya. Kira ke nombor 2 ari kepala kampung. Jadi sida berunding nerima ari beberapa rumah panjai iya ke ka pindah ngagai menua Sungai Abau begaga ke sawah dia. Ngawe bisi mayuh agi tubuh. Lalu bala anak iya ke enggau kiya tadi tau besekula di Sungai Abau. Nyadi lebuh nya ba Sungai Abau empai bisi sekula laban sekula didiri mesti murid ke chukup. Lebuh nya suba sida apai parti tu tadi apai parti tu tadi berunding enggau bala kitai di Kelawik nyengkaum lima jali nya tadi enggau bala kitai di Engkadan bala sa niang pemenang sa jemat bala sa bapa dong tauka sida wang biang suba tang sida tu udah nadai magang berandau wang sida niang apai patih suba sida apai pati suba ami sida ulih pindah ke Sungai Abau. Lalu bumai betaun dia ngaga sawah dia ambi anak sida bulih sekula. Udah orang nya ka pindah kiak niang peh patih suba madah ke bupati, bupati Kapuas Hulu. Bupati Kapuas Hulu ramo nya uhh Pak Japari. Pak Japari. Jadi niang peh patih suba minta. Minta agai Pak Japari, Bupati Kapuas Hulu, numbuhka siti sekula, sekula dasar tauka baka menua Sarawak tu primary lah kira iya, sekula dasar SD. SD sekula dasar di menua Sungai Abau. Diatu bedau bediri sekula nya, bedau bediri. Jadi. Bupati besetuju sekula digaga dia. Gaga dia sekula lalu bala nembiak sekula, bala nembiak sekula dia ari bisi ari Kelawik, bisi ke ari Sawa, bisi ari Sungai Ring, bisi ari Sungai Abau tauka Sungai Sedih lalu bisi ke mit ke sekula dia suba ari Engkadan. Bisi sekula dia. Jadi sida prima jeli tu tadi pindah kia ngentap dia. Ngentap ba sawah ba paya nya tadi laban sida ngereja sawah tu ngereja sawah nya tadi. Sawah nya tadi diajar diajar bisi orang ngajar. Jadi ke ngajar bala Gerempung dia tadi ngaga sawah iya nya motivator. Motivator tu reti nya gerempung ari persekutuan gerija-gerija di Indonesia. Nyadi suba taun 78 tau 75 suba utai nya dikumbai gerija nya suba DGE Dewan Gerija-Gerija di Indonesia. Nyadi bisi gerempung tauka organisasi ba Dewan Gerija-Gerija di Indonesia tu tadi iya ke bekaul enggau ngangkatka penatai pemisi rayat ke diau di menua pesisir. Bekaul enggau nya sida iya pan ngajar agama ngajar ngajar agama jadi agama Kristian ba Sungai Abau nya suba. Jadi mun ti patut bisi datai kiya ngajar. Kida iya kira diau dia engka bisi ka bisi 10 taun pia dia lima datai ka 10 taun. Beperapi iko suba mun ti patut ka agi aku kelala. Baka sida pa Henggi Suslisa, sida pa Lubis, sida pa Achoi Janas, da nya sida pa Rusman Salim, sida Ilham Salim, da nya bisi ga remu nya sida pa Sinaga, sida pa Daniel Duka, sida pa Seragi, sida pa Sam Landake. Udah nya iya ke bukai bisi ga ke baru aku enda ngelala iya ke baru nya laban aku nyau enda diau ba rumah agi nyau ke seminta orang punya sekula, sekula SMP. Jadi pulai ke ngagai Pelimba Jali nya tadi iya pindah ke sawah nya. Iya nyadi pelima, diangkat orang nyadi pelima. Jadi pelima jali tu tadi iya jadi enggau orang. Engkadan. Jadi ngui ne madah bisi beberapa anak ditu anak bisi bidauh nyadi guru ba lanya sida ibu Deborah ba lanya ditu ngajar dia. Tang lemai lemai sida pulai agi rumah panjai semua siti agi wang laki iya. Wang laki iya. Lalu bisi ga anak iya ke siku anak Primah Jali suba nyadi penyiar di Entikong penyiar Bahasa Indonesia di Entikong perbatasan Indonesia Malaysia. Ti ku anak agi bedau. Jadi Primah Jali tu tadi enda lama iya ba paya ngaga langkau ngaga rumah dia iya pindah ke Kampung Sungai Siti nampung Kampung Sungai Sidi diatu sida tebelayar ba Sungai Sidi nya tadi. Jadi ari nya tadi iya begulai enggau kami di Sungai Sidi dia siti rumah. Aku mega bendar iya nanya nama kerja tauka tugas panglima perang adat Dayak Iban tu tadi. Iya mayuh becerita enggau aku. Lalu cerita nya tadi aku terus ka ngagai kita semua. Jadi baka ni ko cerita panglima perang adat Dayak Iban iya ke kitai mula ari panglima perang adat Dayak Primah Jali anak Yuna tu. Jadi ila baru kitai nyambung baru. Becerita ke pengawa Primah Jali ke kitai tusi iya ngagai aku. Jadi engka naka nya dulu ke kemula kitai betemu. Jadi ke hari bukai kitai betemu baru aku ka nyambung cerita ke baka enggau Panglima Perang Adat Dayak Iban Primah Jali. Terima kasih.